Tus no xaiv xwm noj yuav rau nyob qhov tus na, rau nrau nyuj nyob hauv ib tug lub zos xwb. Ntsia saib nrau zoo cas na, cov nyuj ua nrau ceev mus ceev na nuv. Nrau kiag, nrau kiag. Nrau ceev mus ceev na, ua raug kiag teg na, raug kiag teg na tus dub na. Ua nrau zoo tas lawm tus dub na. Txav deb chov nrau ceev mus ceev na cov no. Xyov yuav mus li cas lawm tsis paub lawm. Tus dawb thiaj mob tas zog na, tus dub twb nrau qhia me ntsis tsis tau tawm na. Tsis paub na, tsis paub xyov yuav mus li cas na. Puag pem qaum tshav no li na, tus dawb no tsis pub nrug li lawm. Cov nyuj nrau ceev mus ceev thiab ces tsis kav txam ze li thiab. Nrau zoo npaum no, tus dub no nrau tus dawb ib teg lawm thiab. Seb nrau zoo li cas na. Cov nyuj no nrau ceev mus ceev mas tsis kav mus ze na cov phooj ywg na. Thaij tau li cas los saib li ntawd xwb na. Tus dab ntawm no nyob rau ib qho no rau lub zos Hib Khum no. Tus dub nyob rau lub zos Hib Khum no na, tus dub no twb nrau raug tus dab ib teg tiam sis tus dab yog yeej thev mob kawg kiag nkaus na. Dug tsis tau, dug ces nrau raug xwb xwb na. Kuj ua tsam tus dab ho txawj lawm thiab no, nrau raug kiag qab pob ntseg teg no, ua qab kub tuaj na, tus dab nrau tuaj ua qab kub raug kiag tus dub teg thiab na. Nyuj nyob rau lub zos Ib Khum na, nyuj hauv zej hauv zos xwb, koj lub tshav kuv lub tshav lawm yeej tsum nrau me ntsis thiab thiaj li tawm na. Tus daj no yog tus nyuj liam kawg kiag nkaus na, tus daj tsis tau xoom xaim na, tus nyuj daj no. Tus daj no nkaug qab kub mus teg tus dub ib teg lawm thiab na, ho tus dub los kuj nrau nqi tus daj me ntsis lawm thiab. Tsis paub yuav pab pem qaum tshav na. Tawv tiag tiag. Koj lub tshav kuv lub tshav los tsis, kuv lub tshav koj lub tshav ces nyuj nrau no yeej tawm nyuab na, tsoom phooj ywg na. Raug kiag teg plab lauj. Xyov yog tais los xyov yog chob raug plab, tej zaum tais xwb os. Ua raug. Tus twg yog tus no na? Xyov yog lawv tias chob tsis tas kuv ntsia mas khuam lawm. Khuam thaum plas plaws tib ncaws no khuam no nrhawj. Cia ntes tau peb mus saib tus tod saib khuam los tsis khuam na. Thaum no plas plaws na nws ib nyuag nrov nrhawj tej. Nyiam nug tau na, nyob rau yog ib khum nrau zoo kawg kiag nkaus na. Kiag los mus na, tus nyuj no na, leej twg nyiam nug tau na, nyob rau zos Hib Khum na, xaiv xwm Lauj Hib Khum tus nyuj no nrau zoo kawg kiag nkaus na. Yog ib tug nyuj ho yog pham nrab xwb thiaj cem kheej kawg kiag nkaus li na. Leej twg nyiam thiab nug tau na. Tus swb yog tus no na, kuj nrau raug ib tug kuj zoo kawg kiag nkaus. Tus ntawd kuj nrau nqi tus no me ntsis me ntsis li no thiab, tiam sis kuj yog o kiag. Qhov no qhov nws khiav tsis tau tais lawm. Tsis ua li cas yeej sib nraus, koj tsis raug kuv los kuv yuav raug koj na. Yog tus nyuj thiaj mob kawg kiag nkaus thiab na.